шу межитде суннат иътикаф этмеге. Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Гюнагьлагъа тюшюрме себеп болгъан затлардан сакъланмагъа шу мажлисни, я Аллагь. Бугюн, Аллагь буюрса, Нузгьатул Муттакъин фи шаргьи Риядус Салигьин, Пайхаммарны гьадис китапларындан, гьадислеринден гелдик 778-нчи гьадис. Иншааллагь, охужакъбыз 779, 780, 781, дагъы шу гьадислени, иншааллагь. Бу гьадислер, иншааллагь, бизге баян этежек. Бу не савутлар булан ашамагъа ярай? Масала, савутлар тюрлю-тюрлю бола. Шиша бола, темир бола, багъыр бола, алтын бола, гюмюш бола. Сонг бу гьадислерде дагъы да баян гележек гийилеген уркъуракълар. Нече тюрлюсю бола, нече тюрлю мот бола. Гьар ерни оьзюню моту бола. Дагъы уркъуракълагъа байлавлу. Дагъы уркъуракъланы тюсю. Бусурман адам башгъа яшылын гийме тарыкъ, агъын гийме тарыкъ, яда къарасын гийме тарыкъ деп, шолай затлар, шолагъа баянлыкъ болажакъ. Къайсы ёлну тутмакъ тюздюр? Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге шуну тюз кюйде англап ва башгъалагъа да етишдирмеге Аллагь насип этсин, я Аллагь. وعن حذيفة رضي الله عنه قال: إن النبي صلى الله عليه وسلم نهانا عن الحرير لهم في الدنيا وهي لكم في الآخرة. متفق عليه. Гьузайфат айта, оьзюгер Аллагь рази болсун, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, билесиз, ва дибаж, шо да башгъа бир затда орнуна болмас, ярамай. Гьали бу гьадисде Пайхаммар, гьадисде Пайхаммар англашылмай къалып боламы шу зат? Шу билегенлер билер, мен гёрмегенмен, тиймегенмен. Дагъы бир зат буса, бек нежный зат о. Опуракъ. Бу Пайхаммар гери урду деди. Башгъа гьадислерде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шу шёлк да, шу дарай гьарам эргишилерине деген. Мени умматымны эргишилерине деген. О гьадисимде эсгердим. Булай гьадис бар. Къатынгишилеге гьалал. Гёрдюнгмю? Пайхаммар гери ургъан зат бир-бирде бир адамгъа болуп, бирдеге болмай къала. Айтылагъаны общий айтылгъан эди. Амма къатынгиши гийип бола. Гьали, масала, бу гьадисге дагъы да баянлыкъ. Гьали шёлк, гьали шу болар йимик алда да айтгъан эдик. Искусственный шёлклар бола. Гьали герти шёлк, например, багьа буса, искусственный этилген. Шо да гьарам бола? Болмай. Болмай. О Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан шо герти шёлкгъа. Масала, шуба гьарам дюр. Неге гьарам дейбиз огъар? Нажасатдан этиле. Тюгюл, огъар Пайхаммар гьадиси ёкъ. Шуба гиймек гьарам деп ёкъ. Шо обычно бизде гийилеген шубалар бар эди. Ону биз къайдан билдик гьарам экенин? Нажасатны адам къаркъарасына гийме ярамай. Нажасат намазгъа тиймей. Нажасат башгъа ерге сув болуп тийсе, намазгъа тиймеген эте. О саялы билдик, шуба болсун, любой не зат буса да, ременлер бола. Гьали змейный деп бар чы. Я башгъа туфлилер бола. Масала, не зат, донгузну гёнюнден этилген. Яраймы гийме? Терк ашаса, ибадатлар этип болмай. Къаркъарасына агъу, агъу гьарам. Аллагь гьарам этген саялы. О саялы гьали, эгер шо шубаны бирев копировать этип, искусственный этип этсе, гьарам боламы? Болмай. Неге, нажасат тайды чы. Совсем бу жанлы заты болмады. Башгъа бир материалдан, бир затдан этилген. Масала, гьали къара, бу англашыла чы. Къатынгишилеге ярай. Эргишиге гьикматларындан, неге шу саялы гьарам деп айтып болмай. Амрун тааббуди. Тааббуди деп айтса, Аллагь шуну гьарам этди. Пайхаммар гьарам этди шо шёлкну гиймеге. Шёлкдан дагъы да бир йымышакъ зат бар буса да, башгъа зат, шону гийме гьарам тюгюл. Неге тюгюл, Пайхаммар гьадисинде айтды, шо гьарир деп, не затны ярамайгъанын айтды. Шо. Амма башгъасын согъар къыяс этип болмайсан. Неге, о тааббуди, Пайхаммар айтгъан. Гьали донгуз гьарам деди. Донгузгъа шу да ошай. Астагъфируллагь. Донгузгъа шу да ошай. Шу да гьарам деп боламысан? Болмайсан. Ошайгъан булан о гьалал жан буса, гьалал бола. Гьикматларын алимлер айта. Не маънада Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шону айтгъан маъналардан бириси, айтагъан заты да бар. Бирден къайры, шону гийсе, эргишини къаттылыгъы тая. Къатынгишиге ошайгъан бола. Нежный болуп, ачыкъ бир шону гёрюнюшю шо кюйде бола. Эргиши бираз оьзюню формасы да, гьазаты да эргишиге ошама герек деп. Бу алимлер оьзлер гелтиреген затлар. Олар бири де зарал этмей. Ну, не болгъан заманда да гьарам, гьарам. Гьали, масала, дагъы да айтды. Алтын, гюмюш савутлар булан ашамагъа, ичмеге гьарам деди. Яхшы, алмаз бар чы дагъы да. Бриллиант бар. Бу да гьарам. Къара, бу да гьарам тюгюл. Бриллиант къашыкъны ашама гьарам тюгюл. Неге алтын, гюмюш гьарам? Дин гьарам этди. Бриллиант къашыкъны ашап къойса, гьарам боламы? Гьарам болмай. Тек не зат бола? Адам оьзю шулай затларны оьктемлик этмеклиги бар чы. Бирев де этмейген затны этип, шону булан оьктем гёрсетмек, шо ери гьарам бола. Алтын булан ашасанг, гёрюнмеклигинг саялы да гьарам бола. Оьзю шо алтын къашыкъ булан ашагъанынг саялы да гьарам. Амма ашагъан ашынг гьараммы? Ашагъан ашынг гьарам тюгюл. Этген ишинг гьарам. Гёресен, нечакъы гьар тюрлю затлагъа чыгъасан. Пайхаммар айтып бола эди чи, сюйген буса, саллаллагьу алайгьи ва саллам, алтын, гюмюшден де гьарам бар эди чи ону вакътисинде алмаз да. Бриллиантлар да бар эди. Бриллиант булан къашыкълар, олар болса да, о да гьарам деп айтып бола эди. Гьарам шо бириси ягъындан, шо адамланы шону булан оьктем болма ягъы себеп болса. Шону йимик гьали алимлер айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан гьадиси бар. «Инна мин ашаддин наси азабан явмал къияма ал-мусаввирун». Лап да къыямат гюн азап гючлю болагъанланы тайпаларындан бириси адамланы суратларын этегенлер. О саялы къарама герекбиз биз къайда? Пайхаммарны заманына. Пайхаммарны заманына суратлар этегенлер нечик эди? Къол булан эте эди. Къол булан суратлай эди. Амма гьали буса сурат уже шо биз айтагъан шубаны дерманки болагъанда йимик, суратда гьали фотоаппарат булан копия бере. Гюзгюге къарагъанда йимик суратгъа урушдурмагъа ярамай. Башгъа ягъындан гьарам этип бола алимлер. Адамны, масала, гёзю илинеген зат, гёрюнюшде бусурман адам. О саялы бу суратны о суратгъа урушдурагъанлар тюз этмей. Алимлер айта шо. Вакътидеги сурат башгъа эди. Къол булан этеген. Адамны сураты. Амма, масала, гьали булай суратлар бар чы, машинлени, тереклени суратлары, о гирмей бу затгъа. Адамныки ярамай. Адамны суратын къол булан этеген сурат, шо художниклер бармы шо? Шолар шу пайхаммар айтагъан къоркъувгъа гире шолар. Шолар шунчагъа да шоланыки къоркъунчлу. Бар чы олай адамлар, савсин. Яда эшитмеген, яда аварасы ёкъ, шоланы суратын эте. Пайхаммар шолай суратын этегенлеге лап да азап болагъанланы гючлюлерден бириси деген. Олай затлар дагъы да гьадислер бар. Масала, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам асгьабалары да булан къабурдан юрюп барагъан заманда эки чибикни шо синдирип салгъан. Айтма да айтгъан, шу эки де къабурну агьлуларына азап бар деген. Булагъа азап Уллу зат саялы тюгюл деген. Амма бириси деген, сув яравундан тазаланмай эди арив деген. Булай, масала, туалетге гирди бирев, чыкъды аз замандан. Гирме заман болду, чыгъып сай. Шо нормальный сув яравун тазаланмагъанын англата шо. Алгъасап чыкъды. Шо, гёресен, шогъар да азап болагъанын англатды. Пайхаммар айтды: «وما يعذبان في كبير». Булагъа азап болагъан зат уллу затдан тюгюл деди. Уллу затдан тюгюл деп айтмакълыгъы, о сув яравдан тазаланмакъ уллу зат тюгюл деген зат тюгюл. Олар, ону, о адамлар оьзлер ойлашагъан кюйде дей, кёбюсю адамлар. Я, тасын, сув яравун битди чи, азда каплялар не деген зат деп, оьзлер енгил гёре эди шону деген. Амма оланы гёзюнде енгил болгъан булан, о Аллагьны янында уллу дей. Гёресиз, Пайхаммар шуну айрыча гёрсетди. Шолагъа болагъан азапны эшитип, шоланы азабын айтды. Ай, Аллагьны янында шо зат уллу деди. Неге уллу? Неге тюгюл эсе, сув яравну бир-эки каплялар тама турса да, шо себеп бола оьзюню намазы къабул болмайгъангъа. Намазы къабул болмаса, дагъы да уллу гюнагь болмай. Этеген намазлары зая бола. Нажас опуракъ булан бола. Гёрдюнг? Бар чы олай адамлар. Къантып гирип туалетге яда бир ерге салынгъан ердеги кюрек туруп сув яравун тура эди ишлер. Чачылып, чачылып, уьстю нажас болуп, къараса, намазы къабул болмай. Гирип битмеди, чыгъып битди. Белевюн чечип салмагъа заман болмады бирисинге де. О саялы бусурман адам эдеплери бар. Сув яравун этемисе де, деп этип, булан чагъы къаркъарасындан чыгъарсын, алгъасасын деп айтмай чы. Тазаланмакъ борч. Бирине шу азап деген, экинчисине азабы деген, Пайхаммар айтгъан, къара, къабурда азап болгъанын англата. Бу бирдагъы бир тайпа адамлар бар чы, оьлдю буса битди деген адам, битди, огъар барма да тарыкъ тюгюл, болду ону деген зат. Къабурда яшав бар экенин англата, азап болгъанын англата, Пайхаммар эшитгенин англата. Бириси тилчилик этип юрюй эди. Тилчилик этмек енгил гюнагь бу да. Пайхаммар айтды чы, уллу затда азап болмай деп. Муну алимлер айта, уллу затда булар оьзлер ону енгил санай эди, тилчилик этмеклиги. Бирисине азабы тилчиликден деген. Тилчилик юрютеген саялы, сплетничать этеген саялы, азап шо саялы деген. Сонг эки хурма терекни чыбыкъларына салгъан. Шулар экиси де себеп болар шоланы азабы бираз енгил болмагъа деген. Бакъ, эки чыбыкъ не себеп болуп бола? Къара, бир-бир адамлар бар чы, Аллагь кёмек эте, Аллагь кёмек эте, но Аллагь себеплени яратгъан. Аллагьдан къайры бирев де кёмек этип, Аллагьдан къайры бирев де кёмек этип болмай. Но Аллагь себеп этген гьар затгъа бир затны. От ягъамысан, спичка тарыкъ. От сёндюремисен, сув тарыкъ. Аллагь ону сёндюре. Сагъа бирев бир затны гелип берсе, Аллагьны тилей эдинг, тилей эдинг, Аллагь магъа кёмек этди. Аллагь камилни йиберди муна сагъа, оьзюнг ойлашмай эдинг кёмекге. Муна чы сагъа кёмек, Аллагь йиберип тура сагъа. Шу себеп. Пайхаммар айта, шу экиси де дей, шу адамгъа азапны енгил этмеге умут, умут дей Пайхаммар. Бош затгъа этмежек чи умут дей, надеяться этмежек чи бош затгъа Пайхаммар. Экиси де къуругъунча дей. Ай, гьар живой зат, ай, чий зат, وإن من شيء إلا يسبح بحمده. Бары да зат оьзю Аллагьгъа тасбигь этеген къайдасы бар. Бир зат да ёкъ ер юзюнде, ташлар, денгизлер, тавлар, тереклер, барысы да Аллагьны эсгере. Но Аллагьны олар башгъача эсгере, биз башгъача эсгеребиз. Шу экиси де чий кюйде Аллагьны эсгере туруп, шу адамгъа кёмек эте эди. Къуругъунча. О саялы къабурну уьстюндеги яшыл отланы тайдырмагъа ярамай. Аллагь дей, отну тайдырма ярай чы, къырып. Рагьмат бар. Рагьмат тюгюл. Гьали сугьбатда айтдыкъ чы биз, жыйылгъан мажлислерде малайиклер жыйыла. Аллагь рагьмат. Олар бары да Аллагьны эсгереген инсан. Шо саялы къабурну уьстюнде гьатта ёкъ буса да, алимлер айта. Гьали Пайхаммар салды чы, бир затлар оьсмей буса, чачып буса да, оьсдюрсенг де, гьатта яхшыдыр деп эсгере. А бир-бир адамлар шагьардан гелгенлер, культурный болуп, чантасын чыгъарып гете къабурну, базар отун. Шо ярамай. Мундан биз не затгъа чыкъдыкъ? Шолай эсгере туруп, اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. Гьа, бир затны бир затгъа урушдурмакъ. Сурат чыгъарагъанланы гьакъындан эсгердик. والحمد لله رب العالمين. Гьали гелейик бир дагъы гьадисге. 779-нчу гьадис. وعن أم سلمة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, айтды дей Пайхаммар, Умму Саламат айта: الذي يشرب في آنية الفضة إنما يجرجر في بطنه نار جهنم. Гюмюш стакан булан, гюмюш зат булан сув ичеген адам, яда шо гюмюш зат булан тиш болсун ашайгъан адам, яда алтын булан, яда гюмюш булан, башгъа ёкъ, оьзюню къурсагъында отну булгъайды дей. Отну тирме айландыра дей. Гьа, шо адам жагьаннемни азабына тийишли деген зат. Бармы? Яхшы. Гьали шу гьадис англатды алтын, гюмюшню къолламагъа ярамайгъанын. Алтын, гюмюшден сагьат яраймы эр гишиге? Сагьат да ярамай. Биргине ярайгъан зат юзюк, гюмюшден. Эр гишиге ярайгъан зат юзюк, гюмюшден. Къоллайгъан затлар. Алтындан биревлер унитазларын эте. Алтындан, мен билеген, оьзю дин агьлю, бусурман адам, къатыны соска алдырды алтындан. 5000 манатгъа, арты, артында алтын ери бар. 5000 манатгъа соска алдырды. Къолланагъан зат чы, шо да гьарам. Яшны ичинден берли гьарам зат гёре. Гьарам затны гюнагьы кимгедир? Яшгъа тюгюл, анасына, атасына. Гьар къолланагъан зат гьарам болду алтындан, гюмюшден. Алтындан яратды, масала, тиш салмагъа эр гишиге, дагъы шо башгъа затны салгъан заманда, масала, бир адам танав этген болгъан оьзюне алдынгъы заман. Сонг гант этген, шону бир ийиси бар, гюмюшден деп, гюмюшден этген болгъан. Алтындан этме яраймы деп. Шогъар яратгъан. Тиш болсун, танав болсун, чарасы болгъанда, дагъы зат шону орнунда болмагъан заманда шо вакъти яратды. Гьали алтын тишлер салма яраймы? Гьа? Шо алтын тиш салмай, башгъасын салсанг, ийис геле буса, гьали темир чирий, тот баса, гьали гюмюш ийиси бар дей. Тишлер салма ярай. Неге тюгюл десе, шо тишлер ярай, неге тюгюл десе, шо алтынны свойствосы, шо ийис болуп, бузулуп, шо заты болмайгъан саялы. Шону орнун тутагъан. Бола туруп, шо алтынны салмай, керамикалар бар чы, башгъа салмай. Яхшы. Чарасызгъа гьалал болгъан зат бар. Чарасыз болгъанда. Бармы сорав шогъар байлавлу? Башгъа гьадисге чыкъгъынча. Гьа. Гьали о суратны проверить этебиз чи. Гьа. Башгъа телефондан алып, мисал учун, чыкъгъанны беришим. И проверить этмей, насыл этип къойдум, нечик бола? Гьали والورع لا ينسى дей. Гьар затда сакълыкъ унутулмай дей. Яни шо, гьали бир-бир алимлерде разногласие бар буса шо затда, шондан сакъланма яхшы дей. Шону илип салмай, бу сурат бар чы. Копиясын буса да бола чы. Шону салмай, шону юрютмей къойма яхшы. Гьарамгъа гиреген, шо уьйге гелип абзарда рисовать этсе, шо этип, жанны савлай яда адамны, явный гьарамгъа гире. Амма бир о картина этип салып къойсанг, разногласие бар. Кёбюсю алимлер де шо уллу гьарамгъа гирмей дей. Неге, о фотограф башгъа зат дей. Китабул либас. Акъ опуракъны гиймек сюннетдир. Къызыл гийип къойса да ярайдыр. Гьали, гьали. Гелтирегенлер булар. Къызыл гиймеге де ярай экен. Дагъы яш затдан, юнден болса да ярай экен. Кетенден болса да ярай экен. Къайсыларыдыр? Гьали охуду. Дарай шо. Ярамайгъанны айтды. Гелейик Къуран аятгъа. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير. Аллагь айта Къуранда: «Гьей адамны уланлары, сизге биз опуракълар тюшюрдюк. Сизин санлар, авратларыгъызны яшырагъан. وريشا, дагъы да уьстевюне безенив опуракълар. ولباس التقوى, Аллагьдан къоркъмакъны опуракълары лап да яхшысы», — деп. Гьали бу аятгъа терен маъна гирейик гьали. Биз болагъан чакъы еринде. Аллагь айта: «Биз тюшюрдюк», — дей. Аллагь кёкден опуракълар тюшюрген бизге. Аллагьу Таала бизге гьакъыл берген, илму берген, малындан болсун, башгъа затдан болсун, терилер этмеге. Но себеби Аллагь чы барына болдура. Ким айтса, Аллагь тюшюргенми дагъы бизге шону, биз оьзюбюз этгенбиз чи ону десе, إنه كفر дей, шо адам капирликге гире дей. Неге Аллагь этмесе, любой затны алсын, нече кёкге учагъан самолётлар этсе де, не зат бар? Башы бары да Аллагь берген затдан. Солярка болмаса огъар, ону яллатагъан газы болмаса, юрюмей чи олар. Ай, Аллагь болдурду. Ерде емишлер болурму, Аллагь янгурун бермесе? О саялы Аллагь барына, барына берген заманда биз ону гьар тюрлю къайдада къоллайбыз. О саялы Аллагь тюшюрдюк дей сизге. Либас деп айта, опуракъланы тюшюрдюм дей. Ай, авратларын яшырагъан, ай, ич опуракълар, инсан гиеген. وريشا, уьстюндеги, риш деп айта, уьстюндеги опуракълар. Безенивге гийинеген. Ай, инсан опуракъ гиеген заманда, лишь бы, гьа, мен олай гёрюнюшню сюймеймен, мен чисто олай. Аллагь безене гьалал берген зат. Тек болса да, опуракъларда бу иш дей Аллагьу Таала. Иш Аллагьдан къоркъмакълыкъда дей. Барлыкъда лап да яхшы опуракъ. Нече арив гийинип гёрсенг, ичи гюнагьгъа батгъан буса, сен нас адамсан. Опуракъ гийип гёрюнсенг де, сен ичингде Аллагьдан къоркъмакълыгъынг бар буса, сен яхшы адамсан. Гертиден де, дюньягъа арт бермеклик опуракъларын ташламакълыкъ да тюгюл дей. Аллагь гьалал этген затны да оьз-оьзюне гьарам этип, мен артыкъ ашамайман, арив затлар ашамайман деп шолай, яда мен акъчамны бир де харжламайман деп турмакъ да тюгюл. Гертиден де, дюньягъа арт берген адам, дюньясына къоркъмайгъан адам, Аллагьгъа бакъгъан адам, Аллагьны къолундагъы затгъа бек инана, аркъа таяй, оьзюню къолунда бар затдан эсе. Миллиону бар буса да, уьйде 5 миллиону бар буса да, шу алгьам сагьатгъа бары да ёкъ болуп къала. Амма Аллагьны янында магъа буюргъан ризкъы, о гележек. Шу Аллагьны янындагъы зат битмежек деп юреги шонда болма герек. Шогъар аркъа таянмагъа гючлю болса, шо дюньягъа арт берген адам шодур дей. Амма оьзюгер, оьзюню затына аркъа таягъан адам о тюгюл. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Мен, وأتقياء أمتي، أنا وأتقياء أمتي براء من التكلف», — дей. Мен де, мени умматымдан Аллагьдан къоркъгъан адамларым да деген, артыкъ оьзюгер къыйын этип, бар чы бир, шулай этмекден тазалангъанбыз деген. Гьалал этген зат гьалал, гьарам этген зат гьарам. Масала, опуракълардан гийме ярамайгъанлары къайсылардыр? Капир адамгъа ошап. Гьали, масала, жугьутлар бар. Гиччи шу, къаркъарасы шу еринде бола тюгюлмю? Шоланы кийими гиемен деп гийсе, فهو منهم. Пайхаммар айтды, ким бир адамгъа ошамагъа къаст этсе, فهو منهم. Шо шолардан. Шо капирликде бола. Бусурманланы бир капир тайпалар оьтген заманда, капирлер бир керен бир ерни алгъанда, бусурманланы формасын алышдыргъан сразу. Шоланы бары да след тайсын деп. Шоланы формасын гиймеклиги, шолагъа ошайман деп айланса, капир бола. Амма бусурман адам, масала, шляпа бар, масала, жугьутлар да гие уллу шляпаланы. Янгурдан не онгайлы, авлакъда бунда тиймей деп гиесен. Шогъар бир зат. Кимсе Африкада гие болсун, любой халкъны, любой опурагъы болсун, сен олар шу магъа эркин, адамны арив деп гиемисен, шогъар бир зат ёкъ. Амма шулай динни сёгегенлер, динге къаршы тургъанлар, шолар гиеген затны гийип айлансанг, бир кесде бар затны гиесенг, христианлагъа ошама сююп, шо вакъти сен динден чыкъмагъа чыгъасан дей. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам Маккада гиеген опурагъы башгъа болгъан. Уьстюнден тюбюнден гиеген. Маккадан Мадинагъа гелген заманда Мадинадагъы халкъны опурагъы башгъа болгъан. Бираз заман да гетмей, Пайхаммар мадинадагъылар йимик гийинеген болгъан. Сонг мадинадагъылар бирдагъы бираз заман гетип, булай чалбарлар гиегенлер болгъан. Олай да гийген дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Тек оьзю гьар заман кёп гиеген заты не болгъан? Акъ заты болгъан, и простой форма болгъан. Нечакъы оьзюгер шулай бир Йеменден, Шамдан савдюгерчилер гьар тюрлю ерден гелтире чи, Африкадан гелегенлер болгъан, тюрлю-тюрлю сари опуракълар. Гелип Пайхаммаргъа савгъат этсе, шолагъа да бириси де айтмай, бу ярамай деп. Шо савгъат этген затны гие болгъан, бир-эки керен, уьч керен гийип, сонг магъа тамам динажи. Шуну сен деп савгъат этип къоя болгъан. Но оьзюню гиеген заты кёбюсю, Пайхаммар оьзю кёп сюеген акъ зат болгъан. Акъ затны гие болгъан. Къарасын да гийген, къызылын да гийген, сарысын да гийген. Бу не затны англата? Ай, шо опуракъланы бирисин гиймеге карагьат тюгюл, гюнагь да тюгюл. Сюйгенинг гийме ихтиярынг бар. Тек агъын гиймек, негет этип гийсенг, шо суннат, сагъа зувап бола. Неге тюгюл, агъын гиймек булан адам таза да бола. Акъ зат гийсенг, тез ёлагъы да билине. Тюгюлмю? О малайиклер де тазалыкъны сюе. Таза ерге малайиклер де геле. О саялы акъ затгъа тийген адам сразу тазалап бола. Къара затны гийсенг, башгъа затны гийсенг, шо нас болуп билинмей къалып бола. Узакъ къала къала. Узакъ къалса, баягъы кир бола, тер бола. Шо саялы арив гёрсетген акъ затны гийме. Айрокъда мажлислеге барагъанда. Жума гюн барамыса, Пайхаммар айтгъан, жума гюн акъ затны гийигиз деген. Байрам гюнлер янгы затны гийигиз деген. Сюннет этген. Неге? Шу сююнмек, байрам гюн малайиклер де гелегенде, янгы затны да гийип, таза затны да гийип сююнмек. Олар гьадислер гелтирежек, иншааллагь. Шолай ислам динде алгъа баратагъан, бугюн шарбар гийген булан, гёйлек гийген булан, шо сени шарбарынг эркин буса, нажас тюгюл буса, шо гьарам болгъан кюйде тюгюл буса, шогъар сен бир де, бусурманлар капут халат да гийип, шу кюйде айланма тарыкъсан деген зат ёкъ динде. Бусурман динде ёкъ шулай зат. Сен шарбар гий, главный шу авратларынг да яшылсын, и сагъа къыйышсын. О саялы докторланыки, бары да ерде къарасанг, акъ зат. Гьали арив опуракъланы да Аллагь яратды деп гиймеге. Асгьабалар неге гиймеди арив опуракъланы? 12 ямаву бар эди. Бусурман халифасы, башчысы, гьа? Неге гиймеди? Неге Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам нечакъы арив опуракъ болса да, шону азына гийип, башгъалагъа берип, простой опуракъ гийип къоя эди? Умар асгьаба о биревге де айтмады, шу гийме, неге гиесен арив опуракъ деп. Оьзю оьзюгер гийди. Гьарам деп айтмады, башлап 37 йылны ичинде шунча къадар ислам дин, бусурманлар гюч алгъан. Мисал, дюньяны эгелеп бара, дюр чю. Шу 30 йыл гюч алгъан, алгъа да баргъан, бары заты алгъа гетген. Шуну Умар асгьаба оьзюню напсына уллулукъ геле алмасын деп. Шуну Умар асгьаба оьзюню напсына уллулукъ геле алмасын деп. Оьзюню напсын шулай синдирмек учун Умар асгьаба гийди. Оьзюгер шулай синдирмек учун Умар асгьаба гийди. Оьзюгер, гьали мен уллу адамман деп, шу пайхаммарны заманында, къыйын заманларда нечик тургъан буса, шо кюйде турмакъ. Гьарам этип туруп. Гьали общий маъна шундан англашылды. Иншааллагь, гьадислени къоябыз. 780-нчи гьадис. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، Пайхаммар айтды, алайгьиссалату вассалам: «البسوا من ثيابكم البياض». Сиз сизин опуракъларыгъыздан акъ опуракъланы гийигиз, деди. «فإنها من خير ثيابكم». Акъ опуракълар сизин лап да яхшы опуракъларыгъыз, деди. Гьа, аппакъ зат гийген. Сизин лап да яхшы опуракъларыгъыз, деди. «وكفنوا فيها موتاكم». Акъ опуракъларыгъыз да булан оьлгенлеригизни де акъ затлар булан гебинлегиз деди. Гёр, бу гьадисде англашыла, Пайхаммар акъ затны гийигиз, гийигиз деп буюра, дагъы затны гийме ярамайгъан зат йимик англашыла, тюгюлмю? Мен сизге баянлыкъ бердим башында ярайгъанлыгъына алимлени сёзлерин. Лап да яхшы опуракъ, акъ опуракъ. Алдагъы йылларда, масала, къатынланы гёрген эдим. Бары салатда, масала, алар барып яшыл къумачдан гебинлеме. Алып къойма ярай. Ярай, болса да яхшысы агъы. فإنها من خير ثيابكم. 781-нчи гьадис. وعن سمرة رضي الله عنه قال: إنها أطهر وأطيب. Акъ опуракъны гийигиз дей. Бу буйрукъ йимик гёрюне, тек суннат къайдада. Шо сизге тазадыр ва тазалыкъдыр ва أطيب, дагъы да арувдур деди. وكفنوا فيها موتاكم, оьлгенлеригизни де шону булан гебинлегиз деди. Неге أطيب деп айтды? Таза деди, и أطيب, арив деди. Не затны айтды арив деп? Масала, гьали акъ зат гийсенг, билине, скромный гёрюне. Андан бир гьанжи, яда узатды, бузатды. Гьали нечик боп гийген, бир балагъа къара, бир балагъа яшыл, башы гьар тюрлю, алда бир булай къара гийсе, бойну къара, къара костюм, къара шалвар булай. Бир гёрюнюшю. Пайхаммарны янында юрюйген адамгъа пайхаммар оьзюнден бийик гёрюне эди. Амма оьзю пайхаммар орта эди. Болса да, узунгъа ювукъ эди. Узун болагъан. حلة حمراء, пайхаммарны мен бир керен гёрдюм дей. Гьулла деп айта арив зат. Арив затлар гийген вакътиси эди. Къызыл зат булан дей. Къара, къызыл затны гийме ярамай деп бола чы эшикден. Къызыл затны гийип пайхаммарны гёрдюм дей. ما رأيت شيئا قط أحسن منه дей. Шо къызыл затны гийгенде шончакъы да пайхаммар магъа арив гёрюндю дей. Шондан арив зат магъа бир заманда да яшавумда гёрюнмеген эди. Тек алимлер айта, опуракъ дей, оьзю турагъан ерде халкъ нечик гийген буса, шолай яхшыдыр дей. Неге тюгюл эсе, адамланы арасында сен бир къыйышмайгъан къайдада гийип, бир затлар айлансанг, сагъа адамлар бир тамаша къарай дей. Адамланы арасында шулай отличаться этсенг, адиллигинг, абурунг тая дей. Абурунг тайса, адиллик тая къала. Сенде бир шагьат ёкъ дей. Бираз бозулуп къала бу адам дей. Энни бола чы, Африкаларда гийген затны гийип айлансанг. Ону гьали, ону гьажда гёргенсиз. Биревлени халатлары даже булай тюгюл. Булай этсенг, алты адам сама гие. Кийген затлары бар. Булай этип, эсинг геле. Бир шей этмейми сагъа да. Уьйренген оьзлер де гийип шу эркин затны, шунчакъы да эркин шу кюйде гёргенсиз, гьажда бар. Аз бар о тайпасы. Ичине алты-етти адам гире. Тананы гийирип болса. Гьа, шону сен гийип шунда айлансанг базарда, эй де, сагъа не айтажакъ? Адам барысынан гетген десе. О саялы оьзю турагъан ерде халкъгъа тюсю буса да, гьали шо заты гьали къыйышмакъ яхшы. Гьали Пайхаммар алайгьиссалам башын тюгюн къара тюкге, къарагъа боямагъа герек болгъан. Тюз чю. Сарыгъа боямагъа герек болмагъан чы. Сап-сары тюкге айланса нечик гёрюнсе. Герек болмай, ихтиярынг бар сарыгъа боямагъа, къызылгъа боямагъа. Болса да сен шону боясанг нечик бола? О саялы халкъына къыйышма герек яни. Гьарам якъдан тюгюл, адил шу оьзюню адиллигин, абурун сакъламакъ учун. Пайхаммар алайгьиссалам, биз айтгъанлай, опуракъланы къайсыны да гийген, Йеменден къайдан гелгенинде, арувларын да гийген, шу нече керенлер гийип, гьатта оьзю гиеген кёбюсю шу акъ, кёбюсю акъ болгъан. Мисал, намаз къылагъанда, гьали шу намаз къылагъан вакъти алдагъы рядларда сен кёп узорлар булан, целый Америка бола бар, биревленикинде шагьары бола, Дубайы бола бар чы, машинлер бола, Поршелер бола, люкслер бола машинлер артында. Намаз къылагъан адам Аллагьны ойлаша, Порше яда бу Лексус къачан бола экен меники деп. Адамны башына бир шей тургъузар. Англайсыз. О саялы Пайхаммар айта тура чы, Мени шо деп бир керен чечген оьзю. Узурлары бар зат, мени намаздан ат этди дей. Гьали Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам намаз къылагъан адам, къайда гирсенг де, вот, молодец, тамгъа орнуна. Узур бар буса алдына, шо оьз-оьзю гёрюне буса, шондан тайып, акъ ерде оьле турса яхшы. Шагьарда бир межитге гиремен, онда гирсем, мени намаз къылды деп чыгъарагъан кюй бола. Оьз-оьзюме намаз къылагъан зат йимик бола. Мен алдым шиша, къап-къара, гюзгю йимик, англаймысан? Намаз къыласан, оьз-оьзюнгню гёрюп турасан. Ана шо нечик бола? Пайхаммар айтгъан, алайгьиссалам, талайлы болмас оьзюгер намаз къылгъан адам деген. Оьзюгер багъып, масала, оьз-оьзюгер багъып. Масала, оьзюнг гёрюнмейген ерде, гюзгю бар буса да, алдынгдагъы болмагъанда алдынга къарап. Сонг гёрюнме бола чы да. Таймакъ яхшы. Гьар намаздан, хантав этеген затдан тайып, намаз къылмакъ яхшы. Бармы шунда сорав барыгъыз? Сонг алимлер айта, Пайхаммар алайгьиссалам шу Маккада гийген эди шу опуракъны башгъасын, сонг Мадинада ким берсе де гийди, гийди дей чи къайсындан. Бугюн Пайхаммар алайгьиссалам бизин арабызда болгъан буса, шу биз гиеген форма бар чы, шунда гелсе Дагъыстанда, например, болса, шундай кюйде де гийинер эди. О саялы, Турцияда бар чы, бир уллу авуллар, шабырар гие, тов артына тюкге тюшюп гете. Шолай, муна шуланы гийме тарыкъ, дагъысын гийме ярамай деп тутагъанлар бу бир тайпа уланыкилер. Шо тюз тюгюл дей. Адам къайсын сюйсе гие, тек тар болмасын ва авраты ачылмасын, нажас затдан этилмесин, таза болсун. Ла гьавла ва ла къуввата илла биллагьил алиййил азим. Бармы соравугъуз? Шуну булан тамам этемен мен. Тар дегенде шу тийип ярайгъан.